Keterubah tu aku baka selama mega meri selamat kitai begempuru baru begulai baru ninga ka tampung ensera Telajan Nempap Bukit tu. Nya alai ba tusun ka sekali tu kitai deka ninga ka tampung tu berengkah ari Telajan tu tadi ke nyau bebelah pinang enggau bini iya ba menua aya Bengkong nya tadi. Nyadi bini iya nya tadi iya nya enu keniung kandung padi mun setaun mali nawang. Pintu dinding hari nyingkum rapit nadai meranggang. Chukup rami sida iya dia ukai meh main pengelama laban aya Bengkong tu ku ensera kelia iya nya chukup gaga iya betampil beringgap enggau orang Panggau ke jadi enggau anak iya nya tadi. Nya alai nadai enda meh pengerami pengawa dikereja sida iya lebuh nya lalu nambah ke nya mega menyadi Telajan ke benama Bujang Sampang Jawa pan agi mega enggau dia sama bela enggau orang berami nikah Telajan seduai endo Keniung Kandung Padi. Au nya alai utai penyudah ga dikereja magang-magang pengudah lepas semua pengawa nya tadi baru Bujang Sampang Jawa tu madah kediri nyu deka pulai ngagai menua iya ke dikumbai Selukong Langit Gadung baka tempurung layak tanggi. Sapar langit luar pandang sanjar matahari mati. Nya ga menua enting nyaing besumping tulang. Ra rikut nangkin rajut gigi genali laban ne bini iya tiga iku bedau nganti din. Bini Bujang Sampang Jawa nya tadi au mayuh ga bini iya tu ga. Nyadi penama bini iya siku nya tadi Sudan Jejemban Bulan Gemala Dunya lalu siku nya tadi endo Kantuk Bunga Buan Dara Gemala Telu Bulan. Siku nya Endo sendi langit baka kengulit ngenang dara tampak rita nengeri Batang Rajang. Nya bini Bujang Sampang Jawa. Nyadi aku wai empai pulai ke menua kitai ke Batang Panggau. Engka sepuluh taun da baru aku pulai. Menua kitai jaga manah ke ulih kita pia ke Bujang Sampang Jawa bejaku enggau Telajan. Seduai mabung langit badas-badas ka enti lebuh orang nya bisi nguji ngalah ka kitai. Kita tau nutung da ngagai kami duai aka maja singka langit. Ka bedau mukat lubang gemala di tisi langit nyulur din. Pia ku jaku Bujang Sampang Jawa. Au maka ku ati din. Ka mai di pulai sereta ku pulai ke Panggau keh. Tang ga nuan madah kediri empai, empai ga nadai ku enggau maka. Tang enti utai bisi ngawa nuan anang enda ga manggil kami ke meduai aka nuan nya tadi mabung awak ka meduai nemu ga da panggau din. Awak ka ulih datai mantu nuan, ku Telajan madah ke Bujang Sampang Jawa. Pia madi ku Bujang Sampang Jawa nyaut iya. Nemu aku ngiga kita ti utai bisi ngachau ngeregau aku ba menua kami din, pia ku iya. Udah nya tadi iya lalu madah diri mupuk ngagai semua orang mayuh dalam nengeri nya. Enda nyamai mega ati semua sida ke kena tinggal ke iya. Laban mayuh mega sida ke dara sigi udah ngasai ke iya tu tadi chukup manah begulai enggau sida iya. Iya udah nya tadi lalu nepan daun lima limbi mega iya mulai kediri ngagai menua iya kian. Nyau terebai mega iya nya tadi dek mata ke orang beribu ribu iku orang. Bediri ba padang dia ngemata ke bilun dia nyangkat. Kira enam bulan Telajan diau di menua nya udah ninggal ke aka iya Sampang Jawa nya tadi. Nyadi apin iya angkat dulu iya ngajar sida di menua nya jalai pengawa. Sida mentua iya berasai lantang gaga senang penepat sekumbang iya bisi dia. Laban utai ke ulih tak mudah gerah tau tak nyamai endar ngulihka semua utai ke diguna sida ba pengidup sida iya. Nyadi Telajan tadi uhh bisi ipar laki siko iya nyadi nama ipar nya benama Bujang Limbang Berani. Nyelai iya tadi lalu ngajar ipar iya nya macam-macam pengawa kerja baka enggau menyadi iya empu laban iya endang arap ka ipar iya nya tadi menyadi uhh endo keniung kanu padi nya ulih nampung pengawa ke ditinggal ke iya ba menua aya iya nya tadi uhh Bujang Rengayong nya. Nyadi semua pengaruh da bagi iya enggau ipar iya memegang. Sampai ke liur iya pan diberi iya ngagai ipar iya. Ngambi ke jaku siku nya tadi ngasi baka jaku orang Panggau. Tinchin pengajih pan dibagi iya ga siti sereta enggau nyabur sangkuh enggau terabai. Ngambi ke ipar nya tadi tau nan ke menua diri ari langgar munsuh. Udah nya tadi udah iya ngereja semua utai nya magi semua reta iya enggau ipar iya nya tadi iya perlu angkat. Lalu mangkat beketan mayu ngasuh iya nyadi lumur dua kepala menteri perang di menua nya. Tau nyu pansut baru ga Beketan Manju tu ai. Lama kitai enda ninga ka Beketan Manju tu ba ensera tu. Laban ne engka lebuh orang ke bebunuh nya tadi dia mega iya enggau orang tang nadai entu kena sebut tudah tuai. Nya alai iya nya tadi uhh lalu diberi telajan pangkat ngasuh iya nyadi lumur dua. Pala menteri perang di menua nya. Gamal tudah manyu pan bebali sigat. Au enda agi jai baka ke udah suba. Bini iya pan nyu bajik baka indu meligai bukai di menua nya. Pengaruh Telajan pan bisi ga diberi iya ngagai Beketan Manyu. Seduai iya bini iya ngambi ke seduai iya bulih mudah gerah semua utai ke diguna seduai iya ba pengidup. Nya alai pemadu pengaga mega ati Beketan Manju tu tadi meda diri nyau kering nyau sigat baka orang mayuh dia. Lalu nama iya digelar uhh digelar orang nya tadi Beketan Mali Balang Manju Mali Lebu. Neh nya nama baru iya nya Beketan Mali Balang Manju Mali Lebu. Au udah telajan meri kuasa ngagai seduai nya tadi lemai siti dia iya empuru ka semua orang sekayu nengeri nya ngagai astana mentua iya. Dia iya nerang ka ngagai orang mayuh madah ka bujang Limbang Berani seduai Manyu Mali Lebu Beketan Mali Balang. Udah dipadu ke mangku pengawa pala menteri penyaga menua. Iya lalu ngasuh sida di menua nya tadi arap sereta ngasi ka seduai iya ninga ke jaku seduai iya nitih ke atur ke digaga seduai iya. Laban. Semua macham ajar nya tadi udah chukup diberi iya ngagai seduai nya magang ditinggalka Telajan. Dipadah ke iya ngagai seduai dua iku nya awak ke nyadi pemesai ke mangku pengawa dikena nyaga menua aya Rengayong nya tadi. Udah nya Telajan lalu madah ke diri ka pulai mega iya ngagai menua iya da Panggau Libau. Laban iya bangat lama udah ninggal ke menua diri. Orang madah ke diri iya tadi asa bendar mega ti au laban nyau ka ditinggal ke iya. Sida nya tadi nyau berasai puang laban udah kelalu lama begulai enggau Telajan tu tadi di menua nya. Tiga hari udah bekau nya tadi orang lalu empuru baru deka ngila ke sida iya angkat pulai. Betugong mura dia tadi baka lempaung ngambung ke batang empuru baka tematu buah bindang. Udah nya orang perlu besampi mega meri berekat ke sida ke pulai ke ninggal ke sida nya tadi tau bulih mudah bulih gerah ba semua pengidup utai ke dikereja sida iya ngidup kediri. Lalu udah pengudah nya tadi Telajan lalu mantai ke sumpit kilat menua iya lalu deh tempap iya udah nya peda nyu nyadi daun lima limbi ne. Iya lalu ngasuh bala bini iya nepan ni kita ambai wai bini kebuah ati ambai kebuah bangkai. Nepan magang kitai laban kitai tu nyau ka mupuk. Pia ku Telajan bejaku enggau uhh bala bini iya nya tadi. Ya nya alai uhh enggai nyadi enda dilengka ke ditu dulu tu ensera Telajan tu laban uhh iya enggau bini iya enam iku nya tadi nyau ka mulai kediri ngagai menua sida da Panggau Libau angkat ari menua aya Bengkong nya tadi. Nyadi cherita tu nya nyau munyi ku leka lagu orang nyau semak ke semak mega nyau ka uhh apus laban ne sida iya nya tadi nyau ka mulai kediri ke panggau. Tang taja pia ingat kita nama jaku menteri manggau enggau apai iya kemping padi suba ngagai Telajan bisi siti agi menua iya ka kena pansa sida iya pulai lalu ba menua nya tadi bisi utai ke dasuh sida iya ambi Telajan kayu pengeraja batang purang kunyit uhh. Jalai ba tusun ke nangkan ke tu 31 nya ila kitai ninga ka cherita Telajan tu bekeni ku iya nya tadi ngulih ke batang purang kunyit nya. Au nangka tu dulu bala mayuh terima kasih ngagai kita ke mending ke ensera Telajan tu nyau datai ba tusun ti ke 30 sekali tu. Au ok mupuk dulu aku bye bye.